بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añára Rohingya zuban cíkacíkir morkozor Rohingya zuban cíkacíki gorí de hozun asatiza keram ókkol. Toi yar bade e mojlisor maze añárar murubbi, añárar ustad, bolke Arkanor ustadul kul en hoileyo golot no óibo, añárar Maulana Hanif Rageb sáb, ziba niki ei zubanor asé bani mujed, muasses, Allah ibar borkat, hairat, borkat añárar uore Allah jari rakók. Amin. Toi yar bade iba óilde mastor Faisal, yar bade iba Maulana Zuhur Ahmad sáb, Kuanci Bongor, iba óilde Maulana Muhammad Shafi sáb, Mirzapur madrasar ala ustad, ehón kemor maze 32 kemor maze diyan niki beggúnottu aró boro madrasa, Jamiatul Sheikh Muhammad Ilyas, Muhammad Ayyub maze muhaddis. Yar bade uggwá Hafez Jamal, Kuanci Bongor Hafez Jamal sábor nati, Hafez Ilyas sábor beta, Hafez Abdul Hai, Maulana Hafez Abdul Hai. Yar bade uggwá añára Hasabilar Maulana Ayyub sáb, Mokbul Ahmad Hajir nati. Yar bade Jamiatul Sheikh Muhammad Ilyas, Muhammad Ayyub, Ziaul Hok, iba Haji Muhammad Ali báiyor báinai. Yar bade añára uggwá kemra dekí de, iba Maulana Rashid Ahmad, Arkanor noya alem ókkol, joyyid alem, Maulana Rashid Ahmad sábor fua, Naisa Dama. Yar bade Wahabpur madrasar rois, Jamiatul Ferdosor mudir, Mufti Anis sáb. Yar bade kintu Udongor muhaddis sáb, Maulana Zubair sáb, ziba ehón Jamiatul Ferdos Wahabpur madrasar ofis zeçé asé, eçé muhaddis hadisor hédmot goré. Yar bade añí nam de Muhammad Saleh, Hasabilor Muhammad Saidor fua, Rohingya zuban cíkacíkir morkozor asé khadem, ar Jamiatul Sheikh Muhammad Ilyas Muhammad Ayyub, ziyan hoór iyanor maze añí din Islamor, ulume Islamiyat hédmot gorí. Toi ehón añára e mojlisor maze, yar bade Maulana Haled sáb Andangor, Rohingya zuban cíkacíkir morkozor torfóttun asé boro ustad. Yar bade oinno oinno ham ókkol híba bái anjam de. Yar bade, ji, yar bade Rasidon Sanganar uggwá añár mastor Muhammad Ayyub sáheb. Ji, ji. E mastor Muhammad Ayyub sáheb. Tarár fúañti alhamdulillah añára e majlisor maze así. Toi añí, añára kessú nosíha loibálla buliyóre, añárar ustaz muhtarom, ei Maulana Hanif Rageb sábor góror maze aiccí, tañttu kessú añára nosíha loibálla buliyóre, añára RLLTC, Rohingya zuban cíkacíkir morkozor torfóttun, tañttu kessú sual goríyóre, añára adde añárar koumolla buliyóre, ehón adde mumikkálla faida óde endilla kessú hotábattára, nosíhotor hotá fusár goijjum buliyóre, rai mocuwara loi buliyóre, añára mojlis ibá kaim goijjí. Toi añí huzuror hañsé, Cawalor 4 tarikot, Cawalor, aziya Cawalor 4 tarikor maze, 1442 Cawal masor 4 tarikor maze. May masor 7 tarik aijja. 7 tarik. May masor 7 tarik. Huzuror hañsé hokkán sual pec goríbálla sai, huzure añáráre, añárar dile tinaro dilla goríyóre juab dibo buli acá gorí. Huzur yíanolla toiyar asé. Incállah. Incállah. Onora hoó. Sual gorón na onora, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor beca beci cúkuriya gorir. Añára RLLTC kessú manúic onor samne aiccí. Onor loiyóre kessú sual juab goríbolla, onottú kessú faida hásil goríbolla mouka diyon de, yíanor cúkuriya Allattún gorí bade, onor cúkuriya gorí. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onora aiccó de yíanor beci kúci óiyi. Onora cúkuriya ada gorí, tuáñra edún manúic, edún mehénnot gorí añár górot aiccó, añálla mulakat goríbolla, yíanor añí cúkuriya, beintaha cúkuriya ada gorí, ar behód kúcir mosarrot ore zahir gorí. Allah pak onorar jazaye khair douk. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Toi ek nombor or maze huzuror hañse añára e sual lan pec gorí de, ze hono koum molla zuban adde, zubanor rosmul hot kiyólla dorhar de? Táile ki faida de? Lekaleki, zubanor lekaleki táile ki faida? Ar no táile ki guná de, ki laf ki? Accá. Te zuban, onor sual yíanor dui dóronor juab asé, ekkán siyasi faida, ar ekkán elmi faida. Siyasi faida óilde, uggwá duniyar maze koum, koum óibolla buli hodún alamot ókkol asé, bainal akwami sótar maze koum, uggwá koumiyot sabit óibolla hodún alamot ókkol asé, ere bilej mal tinnán aham beci. Ekkán zomin, rokba asé, zomin, ekkán tarik, history, ar ekkán rosmul hot, zubanor rosmul hot. Rosmul hot nai dile koumor uggwá alok koum hono din toslim gora no za. Ei hísabe Rohingya koum zetó maze uggwá Rohingya koum ta alok dabi dawa gorer, ibálla beintaha zorurot óiye uggwá koumiyot sabit óibolla buli are Rohingya zubanor rosmul hot toiyar goron. Tolla ekkán faida siyasi faida óilde yián koumiyot sabit óibo incállah. Yáde sabit ói giyói, alhamdulillah. Ehón zodi Rohingya zuban eddur foóñsi giyói, alhamdulillah, hono ducmone zodi beggúne ekmatro óiyore zodi ettefakor sáte mehénnot goille Rohingya zuban mitai no faribo. Bainal akwami sótar maze ze sótar foóñsi giyói, alhamdulillah. Ehón Bangladesh, Bangla zuban zeddur foóñsicce, Bormi zuban zeddur foóñsicce, Rohingya zuban zeddur foóñsicce. Rohingya, Bormar governmentottún de hairot ói giyói. Zettór maze Rohingyare hótom gorer, zettór maze Rohingya zuban ki ór, bainal akwami edarar maze ki ór, kobul ór. Ere de asé Unicode ór, Unicode ór zagar maze de asé, Unicode ór department giyar kompanire zedún dorhas diye Borma sorkare, ín zani onora amma hoiba. No buzón, tar bade tará hoódde ki, ibá en zuban ziba añára aijja 2 bosór, 7 bosór óite tahkik gorir, ibá añára koum ó no fai, edún koum asé tará, edún tadador maze koum asé, tará zuban, ibá zuban rosmul hot ibáre añára aijja 7 bosór foijjonto tahkik gori, añára meyar uore uthi fai. Ei, tolla añára to hon gori eteraz mano, añára kobul gori félai, tará Bormar eteraz no funi, tará kobul monzur gori félai, monzur di félai, alhamdulillah. Ehón de ar 2-4 macor bútore añár mobailor maze ai zaibo, incállah. Hé, ar zodi Rohingya koum zodi duniyaittú fura geli giyói, Rohingya koum uggwá accíl de yián, yián bainal akwami sótar maze baki táki zaibo, incállah, duro giyói. Ekkán ki Rohingya koumor siyasi faida óilde Rohingya koumor koumiyot sabit óiye, alhamdulillah. Rohingya koumor koumiyot sabit óiye. Ar de asé, honókiye Rohingya koum nai hoile yián honókiye biccác dala no faribo, eddur foóñsicce. Dusra faida óilde, talimi faida. Añárar uggwá koumottún nizor koumore lekíbar zorurot óde. Asóle zuban niyolode dui koumor maze uggwá koum táile ibá uggwá zuban, tesara zuban ói zagói. Dui koumor maze uggwá koum, uggwá koum zodi dui koumor maze táke, itarar zuban tesara ói zagói. Aste aste zomanar douranor, dour guzorte guzorte ettú kessú, ettú kessú loi loi tará zuban uggwá tesara zuban ói zagói. Zendilla Cáriya de Arkanor manúic Mog hotá de Bangla hotár maze asé, etolla itarar zuban tesara ói giyói. Na buzó? Duniyar maze zedún zuban óiye beggún e torikare óiye de. Arami zuban ókkol, hudud Arami zedún asé beggún endilla óiye de. Ela endilla mazor koum ibá zettót dhoóñr ói zagói, ítara taátor maze tái no fare. Tarattún nizor hókumotor zorurot ó. Na buzó? Taalimor zorurot ó. Ítarattú ela taalim muckil ói zagói. Oinno koumor, oinno koum, ítara ibá tesara zuban óiye, dusra zuban óiye tará no buzé. Tarattú zodi gair zubanottún talim hásil gora fore. Te gaire zuban talim hásil goitte beci muckil. Íbar lofzó zana foribo, uggwá zodi Bangla mazé kitab likí de óile íbar alfaz ókkol beggún mani zana foribo, kawaid zana foribo, toi íbattú istifada gori faribo de. Mane, te nizor madori zuban mazé zodi leké de óile ar hono kawaidor hono zorurot no óibo. Masalan, tarikh, Islamor tarikh lekér Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mokkat foida óiye, Modina hijrot goijje, 23 bosór foijjonto dour Kuran nazil óiye, yar bade intekal formaiye, Islam cai óiye. E hotá lekibo de, Ingrazi lekile e hotá lekibo de, Bangla lekile e hotá lekibo de. Mane ze ijmal bil ijmal óile, pesore das, pesore bhut, pesore das, gum korda, bazi ab kode nila hotá aiyé riya. Ya, Yusuf aláihis salamor kissá zon fusár goijje bóle, hode, pesore bhut, pesore das. Uggwá baba accíl, uggwá fua accíl, gum korda, bazi ab. Hañsé fare ya motto baiye, kissá fura giyé. Endilla gori hoijje re hotá ya. Muhammad Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkat foida óiye, Kuraicor bongcóttun Modina hijrot goijje. Yar bade 40 bosór umoror maze nubuwot faiye. Ar yián lekibo de. Te yián zodi Rohingya zuban mazé hono leki fare de óile, yián Ingrazi zuban leki de óile, e fonna yián. Islami tarikh yián buzite Ingrazi hoto bosór fora foribo, Arobi zuban leki de óile yián buzibálla hoto bosór Arobi cíka foribo, Arobir kawaid, nahu, sorof, Arobir alfaz, lugot dani, iín beggún zana foribo. Te nizor madori zubanor maze óile asan ói giyói. Ezone dase kitab ya forer, ma e dase, ma boi moris barer, ítara funibo, ítara funi, ítara buzibo. Fonna asan ói zagói. Hé, te nizor ze koumor nizor madori báca mazé leká za, ítara matro dui kelas fonna foille beggún gori fare, sithi leki fare, ítara uggwá talim yafta gona zai fare. Hé, zodi madori zuban no táke óile, madori zuban leká no táke óile, ítarattún 10 bosór, 12 bosór óile te leki no fare. Sithi fottor. Endilla muckil ói zagói. Te arekkán de talimi suhulot, elom, jahal, ummiyotor hótom. Ummiyot hótom goríbolla, ar de koumiyot sabit goron, e diyan faida aham. Aró asé bout faida, er bútore aham óilde diyan. Ekkán óilde koumiyotor esbat, koumiyot subut óde kiliyare rosum hot loi, arekkán rosum hotor zoriyat ummiyot, koumor bútore ummiyot hótom ói zagói. Te talim asan ói zagói. Alhamdulillah, alhamdulillah. Te onor muktasar lofzottún añára te añárar koume beci ekkán húciyari faiye, hekmot faiye, zuban no tákile ki nuksan, zuban tákile ki faida. Fuare fuare ere areggwá sualor juab onor to aigiyé goi. Ar sual loi ki buli hoile, ki buli hoile, nizor zuban lekonor rewaj no tákonor duara koum ibá hoddúr nuksanir maze foijje. Aijja zodi onora survey goró, Rohingya zuban niyolibar age, forafori goribar age, cótkara hozon am ummi faiba? Leki no zane, fori no zane, hozon faiba? Cótkara 95 zon no faiba? Cótkara 95 zon ummi faiba. Te uggwá koumor zodi cótkara 95 aforad ummi ói gile, yar tore nuksan ar kessú nai duniyar maze. Tará kessú buzi no fare, tará bal hum an'am bal hum adal. Ekkán an'am bal hum adal mezdak ói zaibo tará. Tará zodi ekká zaibo, dakibo ekká zaibo, hono hok na hok, hono emtiyaz gori no faribo. Hono notija ki niyolibo de yiánor kessú gori no fare. Ar noile mosolan, ze hono ki fola uggwá dhak dile yó, Arkanor musolmane hono taawun faibo. Fola dhakot, fola dhakor maze onora hodún manúic mili giyé no for. Eloka fola zodi aiyo, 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 hoó de óile tará yó, yó beci duribo hodún. Kiyólla ki nai de, elom nai de tolla. Te iín óile nuksan eriya. Te zattún elom nai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yani nizor koume ze zuban no muke hoó, íba loiyóre zeto lekáfora nai, rewaj no tákno duara, añára Rohingya koumor bútore ei cótkara 95 zonottún aró beci beelom boni táki giyói, ziyánor nuksani ei elom dara ókkole beggúne dekí. Elomor duara jahalot duri zagói, ei koum zinda táke. Accá. Accá, yar baade 4 nombor or maze onor hañsé sual gora zadde. Kaida hoóde íba ki zubanor tabe náki zuban kaidar tabe? Asóle inor zuban amole nekat badul uku. Zubanottún kawaid istikhraj gora foré de. Zuban óile asól, kawaid óile tabe. Kawaid tabe. Hé. Hé. Te se huzure hoito saádde, zubanottún saiyóre kaida bana, kaida íba foille zubanore ódode zanibo, zubanor maze golot no óibo. Zuban kaidar tabe. Hé, hono kaida loiyóre zubanore fit gore de no. Kaida. Hé, hotá yián. Kaida hoóde íba zubanor tabe. Accá. Toi albatta oinno koume zodi zuban cíke de óile, tarattún kaida loiyóre zuban cíka foré. Yá hono nukta asé. Dóro, zodi hono uggwá zubanore, ei zuban ze koumor zuban, koum íba bade oinno koume zodi zuban íbare cíkito saile, kaida hín cíkiyóre, zaniyóre zubanore. Ítaralla kaida asól ói zagói, zuban tabe ói zagói. Ítaralla kaida asól zagar maze ói zagói. Toi arekkán sual óilde, huzurottu añára hoitam saidde, zuban ar de rosmul hótor re decor koumor bútore rewaj dibálla, salu goríbálla bóliyore, ki hono ham yián, hono hás fordo, yáto hougga hás maincor ijtimai, yáto gore mahadud tákibo, hódbondi tákibo, náki yián koumor bútore am fam elómdar ókkol, koumor sinta goróiya ókkolottu, fikir goróiya ókkolottu, beggúnottú dase camil asé, gorí za foribo, yián gorí. Yián agó hoó giyé, añí lekíyo di, onora foila cíle mozlumor nocítor maze, hár Rohingya koumor hók bóliyore, ercad gorónor, taráttu hók sabit bóliyore. Tóile asóle zuban, uggwá zubanor mamala, yián beci dhoóñr mamala. Hukumot ókkolor maze, fouji baade, fouji idara baade, dui lombor baade sobse boro óilde education, talimor. Tin lombor maze daktori. Education dui lombor baade lage. Asóle zubanor ham hukumot sára ki gorí no fare. Public ottu zubanor ham fura no. Ín hukumot ottu gora foribó ham. Public ottu foicá hára faibo. Hé, hédun maincóre giya talim beton keéngorí di faribo. Masalan, aró hás gorí Rohingya to luga miskin koum. Ehón zodi 10 kelasor kitab leha fore de óile, 10 kelasor kitab leha fore de óile, 10 kelasor kitab tane torjuma gora no foribo. Hín goríbolla bóliyore, hé qualified manúic no laibo, hé kabel manúic, hé kabel manúic ókkol ehón faile Rohingya koumor hou asé. Zetará asé, tará dhoóñr dhoóñr hamot asé, tará e hamolla bóliyore ende mana giya goríbo, tarare endilla 50,000 bolke 1 lak, 2 lak tiya dóri beton diya foribo. Mane ín hukumot sára kiyé gorí no fare. Te zetó bodnosibi añárar hukumot nai, te añárar gura koumottún juddojihad gora foribo. Gura koumot juddojihad goille somara háraf faibo, tará zetó joldi tezir sáte mehénnot gore, tezir sáte joldi somara faibo, faida faibo. Zetó deri gore, etó deri ói zaiboi somara faite. Tar baade kintu ekkán hotá de beggúnor zimma, gura koumor zimmadari asóle. Yar baade yiánor intizamolla uggwá komiti táa fore. Ahéri tarár dormiyan ehón ekkán mosola muckilat óile faisala goríbolla uggwá komiti táa fore, e komiti íba zimmadar. Juwabe mubarokottún buzá gil de, zetó maze añárattú sorkar nai, Rohingya koumottú, ar nizor zubanor lekáfora ibá yó fottí koumor hañsé zaibolla cesta yó gora forer. Te sorkare gora forer de ham yián, zimma yián koumor uore aigiyé goitte óile, koumor uore am bábe céri dile hono, uite gorer, ite gorer, ekzon lla ekzon sai táibo, ehón talla yián no fán, intezamor sáte ham fán, muntazim komiti lagibo, toi kanuni komiti lagibo, ze komiti e asé, yani, asól ze giya asé, buniyadi kitab ókkol zin asé, kelasor kitab ókkol, komitir ejazot loi likibo, zar mon zatte endilla kitab ókkol liki no faribo, komitir ettefak lagibo. Mane zubanore rewaj don, zubanore beci salu on, ar ikko zimma. Prottek Rohingya koumor. Yar baade oinno kitab pottor resala wagera ahle elom ókkole likibar itar ki asé, ikhtiyar asé. Yes, sir. Yes, sir. Nesabi kitab lekí no fare. Hé, nesabi kitab lekí no fare. Tokriban 3 bosórottún beci ór añára hodún iyar maze aiccí diya, e decór ahle elom ókkol, koumottú zeddúr muyassar asé eriya, te añára Rohingya zuban cíka cíkir ham ókkol gorí zeddúr fari zeddúr. Te e foijjonto añára kaidar kitab adde ek kelasor kitab fora-fori goijjí. Toi yiánor maze ar hás gorí Wefakul Madares goto 1 bosór óite loiyóre Wefakul Madaresor andarottú óiyore e talim ibá kissú aró kissú wasi paimanar uore rowaj faiyé. Toi huzurottú yián sombonde kissú aró mocuwara sai. Yián eta hono nafosó óiye de ciz asé né? Añí to zetará Rohingya zubanoré forafori gorér, ar ercad goríbolla zetará mehénnot gorér, ítarar bentá cúkuriya ada gorí. Te ar ítarar cúkuriya ada gorí, usul mutabek óile beusuli gorí ítarar mukhalafot gorí de. Ehón zodi beusuli goré de óile, te beusuli de añáttu hoi fela foribo. Añí zeto háyate así aiyó, mosolan, hone kaida lekí, Rohingya zubanor kaida, kaida ibá buniyadi kitab. Ibá grammarottún aró kaida, hoddúr ibá buniyadi kitab. Ibá mane abjad asé, tahajji asé. Ibá zodi honikka leké de óile, hé, ibá ek ówa foribo, toi rosmul hot ek, beggún rosmul hot ek dóilla óibo de. Kiyólla rosmul hotor elme lesaniyator usule mouzuar bútore ekkán hotá musallam de, usule mouzua mane buzó né? Musallamatiri. Te ekkán kaida musallam de, rosmul hotor, rosmul hot dilla ówa fore. Uggwá zubanor rosmul hot ze hono duniyar maze ze hono ki ze hono táibo táibo, dilla ówa foribo. Zen Ingirazi leká ze hono táke, e hono to ma, e hono zeçé asé eçé duniyar beggún ame international zuban hísabe ze hono duniyar za, ze hono duniyar kun maincé leké, óto ze ekí dóilla lekíbo. Japan leké de ibá loi, ar Amerika leké de ibá loi, ar Bangladesh leké de ibá loi, ek dóilla óibo. Rosmul hot ek dóilla ówa foribo, dui dóilla ói no faribo. Dui dóilla óile ibá duwá rosmul hot dóilla ói zaiboi. Ar koum entezar ói zaiboi, koum entezar ói zaiboi. Etolla kaidare dui dóilla lekí no fare. Kaida hoó de ibáre ek dóilla leká foribo. Kiyólla koum, leká mettara táke fán, ettefak táke fán, leká dóilla óibolla. Etolla zoruri de, ze hono zuban olattún, uggwá kaidare, beggún uggwá kaidare musallam, toslim gorí lon. Era beggún uggwá kaidare toslim gorí lonor diyan surot. Ekkán ki de zibai ziban lekí mosolan banaiyé. Nur Kullumi kaida lekí, amar tin zubanor kaida mix gorí felaiyé. Arbi zubanor tojwidor kaida mix goijjé re, tate ei Ingreji zubanor kissú kaida lehaz goijjé, ar Rohingya zubanor kissú kaida lehaz goijjé. Te ibá uggwá mukhlut kaida ói giyói. Te ibá loi zodi ibá zodi koume fán no fare de óile, koumor fuainde kissú no faibo. Hañsoribo. Hairan ói zaiboi. Ore ni, ki ibá, ki ibá, ki ibá, ki? Etolla kaida gowon nan beci zoruri. Usulot bec gorí no faribo. Mane, céce hoité sádde, uite dhoilla uggwá kaida banailo, uite dhoilla uggwá kaida banailo, manúic zodi akulat fori zaibogói, mane, hotálla zuban komitir torfóttun toslim goijjá héndilla kitab ówa foribo. Accá. Toi huzur hine hayate táki zodi ara usul banai félai fari dile, ettor maze huzuror toklis loi diba ki sai óibo? Ar zodi ara toklis zai no fari dile, zuban komitir andare zin ki asé, manúic asé, zine ibare kamil gori buze, tarar ki loi ore, mocuwara loi ore, usul ore ki gora zaibo, thik gora zaibo. Yar bade Toi ehón onottún añárar de koumore zuban ibá cíka cíki goitté, hás gorí duniyabi ekkán mafad ore samne no rakí, foicá gorí faileo loibo, no faileo no loibo, oinno fana zeén fore, e fannar matá adot ibá yó beggúne cíki zaibolla ekkán torgibi sóbor loi añára. Hoddúr zorurot yián de hoi félaiyi, koum sábet ói félaibolla lagibo. Rohingya koum, Rohingya hoddé itattún hámaká Rohingya zana foribó. Ar noóile Rohingya ói no faribó ite. Hoddúr zorurot. No buzó? Yar baade Rohingya zuban zodi cíke de óile, te dase uggwá hára ki ói zaibo, alem ói zaibo goi. Hára leháfora zane ói zaibo goi. Yar ekkán faida. Tóile Rohingyattú Rohingya zuban ki hámeke, Maulana Anis sábe zibá leikké, ikké tikké beha gorí óre, híba zana foredde, náki Arabir mazé Rohingya zuban maincé leikké, Inglicor mazé leikké, Urdur mazé leikké, híba zana foredde? Yíanoré clear gora foredde zana. Ó, yían ekkán dusra, yían ekkán dusra subject. Ere, edún duniyar zodi uggwá leká loi zodi kafi óito, e duniyar mazé edún leká loi óito, no buzón? Te Bangla Hindi tún noille, Hindi de asé Debanagori dibar Hindi, iba Sanskrit tún noille, Bormayo, Bormiso Sanskrit tún Pali tún noille, edún zuban kiyá lekáiye? Óde dóilla ya, kaji kaukere ko, ko, go, ore kaji kauke nga, mane tortib, horof tortib de ferai dóilla, nam bec kom diri. Hé, toi uggwá koumor imtiyazi cánolla buli ar alok koum, alok koumor foricolla, ar ze hono koume añára uggwá alok koum buzai. Masalan, duwá koumor mazé uggwá koume zindigi gore, ítara nizor uggwá koumiyotor dabi gorer. Ítarar imtiyazolla buli are, ítarar foricolla buli are, te uggwá mumtaz hot, rosmul hot nan zorurot buli mone gore maincé. Hétolla añárar zetará Ingrezi hot loi, bainul akwami edara ókkolot giyé, tará hoi dibar Rohingya zuban hoi no faijjum añára. Kiyólla ibá Ingreji alphabet, horof de Ingreji. Añára alphabet ibá Rohingya zuban keéngori hoiyum? Arobi ola no zahór dóre, foóñsite no fare. Te Maa Siddiqore zuab diyé de, añára keéngori, enjiniyar Maa Siddiq sábore zuab diyé de, añára ibáre eén hoi faijjum de, e Ingreji alphabet or mazé Rohingya zuban eén hoi gori faijjum de. E Rohingya list hoiyaré añára ki gori no faijjum? Digar di tosul gori no faijjum. Kiyólla? Imtiyaz nai de. Ibá de Ingreji ze alphabet loi tuñí likkó zuban, ibá to Rohingya no, ibá to Ingreji leikké de, Ingreji bout zone leikké agottún. No buzó né? Hétolla zoruri de, e duniyar mazé, siyasi nuktai nozore yó, alok koumor dabi gorónna ókkolotún alok mumtaz, alok tolok kiyon, rosmul hot uggwá nan beci zoruri buzá za. Te ekkán e hísabe tuáñra faisala gorí faribá, honnán, honnán cíka foribó, honnán cíka no foribó. Ar cíka, ar hono zinis ó asé re, suhulot hádde, admi suhulot. Uggwá gura fuare, onora Arobi uggwá cíko, Arobite ar Rohingya báca cíko. Uggwá kissú no zane de uggwá gura fuare, ya hono uggwá awamore, dhoóñr awamore. Ibáye 3 macor bútore Rohingya liki fori faribó. Arobir mazé Rohingya likite tanto 3 bosór laibo homot, 3 bosór ar no faribó te. Arobi mazé, Arobi zubanor mazé lekáfora gorí, Rohingya likibar otto óite óite tattú 3-4 bosór, 5 bosór zaibo. Mazé zaibo. Kiyólla? Ere horkot nai fúañti. Arobi zubanor mazé horkot nai fúañti. Arobi zubanor sulbe, akdor mazé sulbe, tahriror mazé horkot asé né? Horkot asé né? Nai to. Alhamdulillah, alifor zobor ibá, lamor baade alhamdur mazé sakin, zobor, hamdu, ha, baade, har zobor, dalor pec, ín fúañti asé né leká? Ín añí botti, botti aní diyé na. Sulbe akdor mazé, sulbe tahriror mazé nai, fúañti nai. Hétolla beci golti ói zagói taráttu. Hé, te ar itará Urdu olaiyó e mosjid fori giyói, ehón tarár tolof fossó inor. Kiyé, hé, kiyé hoódde tomolluk, kiyé hoódde tomollok, no buzó né? Kiyólla ibá tomolluk, tomollok, tomollik, tumollok, beggún fori faribó, 10-12 kisim fori faille hono rosmul hote golti no óibo. No buzó? Ere akdom ki nai de, sulbe akdom mazé, sulbe tahriror mazé horkot nai de. Hétolla Rohingya zuban ibá asani lehaz goríyore, Rohingya zuban ibáre leká giyé de. Asani lehaz goríbolla. Ar Rohingya zuban yiánor ibár ar ekkán khususiyot aró asé. Ekkán de suhulot, suhulotolla buliyóre sulbe tahriror maze ki gola diya giyé, horkatore gola diya giyé, alamatore gola diya giyé, talafuzor maze ki no óibolla, bec no óibolla, ar hobto no óibolla. Mane, ar ekkán hususiyot de heja, hejar maze Arobi hejar etteba gora giyé. Kiyólla, e duniyar maze zedún horof asé, zedún zoban asé, beggúnottún aró kamel muttarid heja óilde Arobi heja. Arobi heja muttarid. Muttarid mane, héle endilla honó horof nai, ziba dui dhoilla matibo. Ingrizor maze zen C ar de, C asé, honó somot K matibo. C matte, héndilla honó iya nai Arobi maze. Há? Te ar Arobi loiyóre, Arobittún aró asan óiye, kiyólla Arobi maze bout horof, en horof asé, zin fora za, leká za, fora no za. Há? Kintu Rohingya maze endilla honó horof nai. Beggún fora zaibo. Kiyá? Rohingya zubanor kaidar maze asé de, honó zubanor horof, horof asóle yián buzite agottú ekkán hotá buza foribo. Ere tinnán jinis asé, ekkán horofor asma, ziba alif, ba, ta, sa, in hoi añára, itara nam. Ar den a, ba, pa hoi, ibar nam. Ar ekkán asé de hurufor nokush, nokshá ziyan deká za. Horof no, nokush, nokshá. Horof óilde aswatun mutajaddidatun, in sóut, awaz. Awazottún ze hotáttun, hotá hoidde ze há matilo, híba óilde ki horof. No buzó? Te ere Rohingya zubanor ekkán hususiyot óilde, Rohingya zubanor maze en honó horof nai, ziba fora no zaibo. Há, leká zaibo, fora no zaibo, en honó horof nai. Arobir maze bout horof leká za, fora no za asé. Rabbighfirli masalan. Rabbighfirli, e alif iba fora giyé né? Rabbighfirli, e alif iba fora giyé né? Hoó na? Fora no za. No, diya no za, iba kaida mane nai, tara fottú bade nokush hísabe, kintu añára de hotá hoibar de, Arobi rosmul hótor maze en horof asé, ze horof fora no za. Leká za, fora no za, endilla bout horof asé Arobit. Há, kintu Rohingya maze endilla honó horof nai. Há, kiyá Rohingyar baniye Rohingyare likké de, or hout todobbur gorí, iba cúnke arekkán hotá kabele rehaz honnán, iba cúnke badottún niyóille, badottún ibar giya, ijad gora giyé ibare, tetalla oinno iyar mutakaddem, here kiya, here ze mushkilat ókkol asé, mushkilat ókkol no táiban, héndilla mouka óiye, héndilla lehaz gora giyé. Surotor. Yián tuáñr bekufi. Hín manúic endilla uggwá de, ítarar juab donor kabel uddá noó hín. Hín háibo na dukká. Kiyólla? Koum hoóde age ó, zoban fore ó de. Koum bout bosór baade, koum bout sódi guzori zonor baade ki niyole de. Kiyólla insani zindigir dui haisiyot, uggwá bodowiyot, uggwáre hoó de modoniyot. Insan zetodin bodowiyot táke, bodowiyotor hálot sole, etodin insan rosmul hót ógera bábi no fare, hukumotor no bábe, tomoddun no bábe. Bodowiyottún niyoliyóre modoniyot táile toi tara ki gore de? Rosmul hót ógera bábe de. Forafori elom, hukumot inor bábe fare de. Toi bodowiyotor ar de modoniyotor forok óilde, insan zetodin foijjonto hawaij asoliya talata, maskon, matam, malbas. Ekkán zaga, honnot táibo, ar hána ki háibo, ar hóor ki fúndibo. E tiní zorurotor fisé fori táka fore, yián óile bodowiyotor hálot, iín óile boddu hoibo. Iín óile bodowiyotor hálot. Héttu niyoli baade zettót maze hukumotor, e hukumot gunor zorurot óiye de talim, iskul fonná fora foribo, añáttu zorurot óibo, talim cíka foribo zorurot óibo, oinno koumor ókkolor modoniyot, yiánor hoó de modoniyot. Tahazib, Tahazib Tamaddun zettót mazé cíkibo, zettót mazé ki aiyé dé, modor rosmul hot gera, to rosmul hot ibá dini hono jinis no. Ze faltu ókkole ki hoó, ín faltu ókkol, zine ki hoó, ín Islam no zane, Islam kissú no buzé. Kurani horof hoó de, ibá Kurani horof no to. Háibani hotá ín, ín likí de ambat ókkole. Erakor nifti ókkole likí de leká ín. Ítara añár loi mukabela goittó hoó ítare, aiyóre. Ín amba foila asíl hotte Himiri, Himiri. Ere giyan mazé, giyan mazé uggúa kobila asíl, kobila Himiri, Yemenot. To Himiri uggúa leká asíl, tarattú endilla behamikká. Banda tú cúru goittó, abar dá tú kira tú, kira tú, kira tú leká. Ibá fora asíl, kira, kira. Kira fora asíl. No buzó? Ibár ítara Cáhi Hándan mane kiyóre no cíkaito. Buzó né? Yar baade e nifti ókkole Erakor nifti hoto hondún hóbor né? Kifti adde Arobittún zin óiye, inore hoó de nifti. Anbat hoó, unore akbat, Misiri ókkol óile Kifti, ítara óile Arobi. To Arobi adde Misiri Kifti óile neka gorí zin óiye, inore hoó de anbat. Erakor nifti óile likké de rosmul hot ibá. Nastalik, hotte Nastalik, hotte Kufi zin asé, ín beggún likké de hone? Ín banaiyé de anbat nifti ókkole. Hé? Kuranottú hono, asmanottú hono horof ín nazil no. Ín de no, duniyar maincé leká ibá nazil no. Duniyar manúic ín asé banaiyé de anbat. Te zetará yián hoó, ibá Arobi rosmul hot, rosmul hot abolon, onno hoilan de ibá diniyator bútore hono ibá loi somporko nai. Ibá modoniyatot, modoniyat loiyaré tomoddun loi tal rake de jinis. No buzó né? Te yián hone likké hoilé Ibnu Huldun, Tarikh Ibnu Huldune, Ibnu Huldunor mukoddimar mazé hotá yián tarir muarra asé. Ze tumi koum uggúa dhoóñr ói zagói, tarattún, tara Bodowiyottún modoniyotot aitó sá, tattú rosmul hotor zorurot. Hé, zendilla Bangla nilli yar mosolan, bosór, 1000, 1500 bosór age. Te ítara Hindi adde Mog hotár hotá hoinnar mazé accíl, tarár ibá uggúa tesara zuban ói giyói, ódde endilla sari ola ói giyói ehón. Buzó né? Te ítarattún, tahóle to dhoóñr ói giyói, ítara sóma gorí no fare, ítara sómoi no fare, ítara boro zulum ór, ítara hók hukuk no far, ítarattún nize tomoddun tahazib ola onnan zorurot ói zagói. Yóttu tara rosmul hotor zorurot buzé, koumore elomdar banaibálla bóliyaré, to rosmul hotor ijad goré. Hé, endilla añára ijad goijjí de, alhamdulillah. Te ibá cúke, fisótte ijad gorá giyé, hétolla ó agor zuban ókkolor mazé muckilat ókkol accíl, e muckilat ókkol ín bad diya giyé. Mosolan, ere uggúa tela hoiyóre uggúa diya di, ibá zodi ancto horofottún Banglar, ancto horof no di, ibá no dito buli aró ancto horof laito. Ko, kho, go, gho, ín nai ba, Banglar mazé? Do, dho nai? Do, dho, hé? Ín no lager. Hé? Te ancto mani zeto asan ó, héto asanire lihaz gorá giyé de. Hétolla uggúa onor hotá nilli de Arobi zubanor rosmul hot adde, Rohingya rosmul hot. Añí hoilam de duwa fua, uggúa awamore loiyaré Arobiyo cíko, tará to Rohingyayo cíko. Rohingya ibá 3 macor bútore liki fori faribo, fori faribo, liki faribo, te círi liki faribo. Uggúa Arobir mazé Rohingya zuban likite tattú 6 bosór, komot 5 bosór, 6 bosór laibo. Zendilla, ere añára nun nun forai di, tara Urdu forai di no né? 5 bosór, 6 bosór agottú tara círi liki fare né? Fare né? No fare. Endilla ibá no faribo. Kiyólla ere sóbot asé de. Toloffuz golti goríbo, emlat golti goríbo. Ere arekkán jinis asé honnán de, kawaidor sombonde hotá fusár goijjé, kawaid kiyór zobanor tabe naki zobanor tabe. Er kawaid tin kisimor kawaid asé. Uggwá hoó de kawaide emla, kawaide emla. Ar uggwá hoó de kawaide tahajji, hejar kaida. Hejar kawaid, ar uggwá emla, lekonor kaida, ar uggwá óilde kawaidul lesan, zobanor kaida, nuhu sorof. Buijjó né? Toi añí hoitó saidde, Rohingya zuban, Rohingya koumor bútore honó fohór yá gorí hoijjé no, Allar añí cúkuriya ada gorí hoijjé. Honó maye zendilla fua biyai de dui gile, sai Nusra Rohingya zubanor Nusra nelaite hosai, Rohingya zubanor, Saidiya zubanor honikka Nusra nelaite haite hosai, añí zin no gorí taráttu añí zorur no de tolla. Tará yá mustagni ói giyé buli buzér. Añí mone mone bábi de añí taráttu Rohingya zuban aijjó cúru na, Rohingya zubanor kawaid roi giyé goi, usule heja murottob goron roi giyé goi, usule emla murottob goron roi giyé goi, usule lesan murottob goron roi giyé goi. E manúic íba zinda táke, iín ójoggo na, eddur tará nizam no gorí, tará yalot añáre loi beniyaz ektiyar gorér. Honikka kaida lekí añáre no di ferar, tar katte lekér. Mosolan, moloi ya Nur Muhammad Kullumi kaida lekí añáre no di ferar, añí no hoi no fari. Forafori cúru gorá diyé. E zibá zuban komiti de ehón kaida lekér ze, tortib kita lekér ze, tui ammá de ekhom duiyom de híbar mutaleka no naki hoó ze? Ekhom kelas, duiyom kelas, duiyom kelas, tinom kelas uggwá de ziya. Híbar mutaleka na one ki hoó ze? Hín zane itará, añí itarare saf gorí mana goijjí, mana goijjí, tai ekhom duiyom no lekí bella. Itará ehón dolil de duror duror, añí ehón dolil hín añáttu buzón no óiye, e mana gorí bella. Añí tarare mana goijjí. Rohingya fonnar kaida bole, kaida bole taráttu bole fosón lager. Rohingya zubanor kaida, tañí hoilam de kaida fonnar hono kaida no hoó maincé. Urdu zuban ki kaida, Urdu zuban ka kaida hoibo de. Hé, to Urdu elom ka kaida ki no hoibo? Hone honikka fúinno né tuáñra bái? No honikka. Etolla añí hoidde Urdu zubanor kaida. To Rohingya zubanor kaida, tará dolil de hoódde zuban hoódde ze hono zubanore hoó. Ar Rohingya zuban, Rohingya agottú asé de, Rohingya zuban hoile alak ói giyói. To Rohingya fonna hoile fonna ze hono fonnare no hoibo, fonna mane elom. Fonna hoile Rohingyare bad di fonna hoile fonna to ze hono elom, Arobi fonnare fonna hoibo, Bangla fonnare fonna hoibo. Te Rohingya fonna, Rohingya fonna hoó no fore, Rohingya zubanor kaida. Zubanor muzabele bana de, fura duniyair maze maincé ki gore? Zubanore. Kawaidul lesanul Arobi hoó né, kawaidul elmil Arobi hoibo bái. Noóile lugotil Arobi hoibo, noóile lesanil Arobi hoibo. Lesanil Arobi hoibo. Kawaidul lesan al Arobi. Toi ibá rosmul hot, tar jañá hoiye Mouloi Saleh sáb, tará ailé uddá discussion gorí yián tase tuáñrar hóbor foóñsai ben hoiyé. Te onorar yar bút honnán, honnán diyan ami ki lesanul Rohingya zuban raká zaibo naki Rohingya fonnar kaida raká zaibo? Yián añár faisala. Rohingya zubanor kaida. Kiyólla, yián tákon. Kiyólla duniyar koum beggúne yiánor ettefak goijjé de. Kaidar muzabila haré banaiyé de? Zubanore banaiyé de. Dusra nombor sual ze onottún, thík asé, kini gorí. Toi zuban komiti zibá ehón hína halage boka asé ze. Toi híba zodi ham ehón ki gorát tákibo naki ar hodún loi mile goríbo, yián ekka gorí one saf gorí zana. Óde kitab ól ekkán óiyo, kintu kaida kitab uggwá fori bade maincé goda kitab mage, kitab doi no óile kaida uggwá fore de. Te óiyore añára uddá duwa uggwá resala maincé resala talla leki dile asé. Ói resala dile asé. Mage duwa to huzur ehóno 200 300 taka mino mane tamel no. Oinno manúic ó no gore. Te huzure hoiye bare, huzure nize uddá sida mikká ói giyé de jinis inottú maincé ki no gore, taawun no gore, barai no lore, yián olla. Beggúne hoiye bare. Hé, ene de ere añí atikka dóri ore bidile kesa boro, tar kesa tebo hisabe, ar ekdin te maincóre ki ditam, oke fori bolla hoiyore, dukan kitab goille, Sura Yunus or tafsir, ar uggwá giya. Huzuror yo zamela goitte diya no za, kintu ore giya di, to ere salla biya sana goi giya ase. Ettu kisu lekile inore tosih gore. Tosih gore. Tar bade, ei tarare diyi, ei tara sai tosih goille, ei na, duwa giya. Yar bade engori maincóre kitab lekai bolla sailam, hore tiya foisa yo lage hisabe, hore ehón hoiyon ba. Motamuti hotá óilde itara, zibá agor komiti accíl ze, ehón itara, itara loiyóre itara ham salaibolla bout din Guwahati or modde accíl. Lekin ehón ektelaf no, ehón ektelaf no. Tañí kúci óitam, Allattú dua goittám, Allah, añár Rohingya koumor hono ham de ektelaf sára ói no fare, Ibá de alhamdulillah etodin foijjonto ektelaf sára óiye. 20 bosór foijjonto, 20 bosór, 30 bosór foijjonto Nur Muhammod Kullumiye Kaida lekón foijjonto gorí, kaida añár ibá soille, héçe honó ektelaf no. Ibá añár zomanat cúru óiye. Añí zetó Niramasar mazé mudarris ói giyói, yar agottú to añí zuban loiyóre wabasta accílam. Zuban komitir hár faisala, añár faisala loi óito. No buzó? Zetó ói giyói, ar dase añí tarare hoi félai, añí hoi, tuáñra bazi gele ói añáttu ruju goríba de, añí tuáñrattu ruju no goijjúm. Age to añí maincóre dawot ditam. Aijja fottí góre góre mura, Mokkar far ókkol dekké to baade, Mokkar murar mazé añí nize kitabor gattí handul loi uore uthí de, Jaror farar mazé maincé dekké to añáre. No buzó, añí mehénot goijjí. Te yá añáttu maincóre zorur, hín bout zomana óiye, añáre dawot de maincé era. Añí hoóde añí ar dawot no di, tuáñra dawot dite fara no giyói. Era tuáñra dawot dile, tuáñra hoiba de yián añí fúnjum de. Tuáñra ziyán fusár goríba yián juab diyum de munaseb. Añáttu yián buzá zai. Yar baade ere ki ór no ór, yián zana ór tarattún. Añí aijja zetó duniyait así. Tará wait gorí saiye, tará zodi hono ham tará sala loi na, borabor táki, age dura cile du. Te e bosór ítara bout baraha boitók goijjé. Boitók goijjé de ítara sodar de, tar emni boitók de sodar de dine raite loi boi táki bole. Te etalla ham ín no sole. Abar ítara mustokil ar ítara arekka komiti gorí ore, e goto bosór loti añára Wifakor andar zaiyóre, hamman ki goijjé ítara jari goijjé, ar tara tiya foicá yo. Ítara bole ar ekku tiya di sodar ore, 20,000 na 13,000 hoilo, tiya foicá ítara hámela kitab saba, kitab no saba. No saba. Te ya ítara nize ítara Maulana Faruk tara emon goro, añára hono tarare nela di de, no, añára hono tarar bútore, añárar bútore tara asé, kintu tara añárar bútore bolaito no sar. Añí ehón kessú hoi no faijjum, héra sombonde añáttu dunú torofor boyan fúna foribó. Añáttu dunú torofor boyan fúni baade añí hoi faijjum de. Añí yá fúni de bana Faruk tarar forikor. Jehetu añárattu zuban ibáre hár koumor hañsé ehón bortomane ze bhumika añárattu foóñsai diya foribó, añárattu ittifak gura foribó, añára Añí foila cúrur mazé añáttu uggwá sokto leheja accíl de, gorom ói gilám de, foila cúrur mazé yián honnánti, añí Solimore hoiyí, añí hoiyí tor sodorotir mazé kiyólla ektelaf óiye hoó, tui yiánor juab de añáre. Añí 20 bosór, 30 bosór sodor accílam de Rohingya Zuban Komitir, honó ektelaf óiye né tui deká. Honó ki abas, ektelaf or, honó ki, honó memboror honó abas uiththé né sa, honó no uçé. Tor sodorot kiyólla ektelaf uiththé, yián tor komzuri no? Te tare yián dóri añí. Añí hoiyí yián tor komzuri. Te tui tor kabinare kontrol gorí no faille tui gura koumore keén kontrol goribi? Tor kabinare tui kontrol gorí no faille tui gura koumore keén kontrol goribi? Añí hoiyí tui añár sodorot tui zindagire tui tarikore mutala gor, gura 30 bosór musolsol. No buzó? Oinno kiyór borai namai, oinno kiyór sodor banai. Yar baade tara asól sodor añáre mainto. No buzó, hé hísabe tara añár mocuwara solto deri. Buzó, Maulana Ahmadullah sáb. Yar baade giya Ludaingor uggwá mastor accíl de, Molla Abdullah, Mouloi Muslim, Mouloi Nozrul Hosen sáb, mastor Nozrul Hosen sáb, beci kabil manúic. No sino? Age hedmastor accíl, hedmastor accíl giya, ki oktor diyar, 5, 10 kalta iskulor. Iba sodor accíl, Mouloi Amir Hosen sodor accíl, bout sodor ókkol banailam. Yar baade yó añár cúke negerani accíl, añár sorporosti accíl, etolla honó ektelaf ói no fare. Saudi Arabor mazé ek komiti hísabe asé, tarare só loiyóre cák zin banai diyé, kintu fore one elan di fariba. Itará zin Saudi Arabor mazé asé, tarare loiyóre one, onora só hísabe one itarare ki gorí do? Milai diyóre, milai diyóre komiti gothon gorí do. Gothon gorí do. Itará one itará Maulana Faruk sáb, tará bolo manúic loiyóre goittó sar, kintu hodún manúic ag goittó de. Muhammod Nurottu ze zoggota asé, Muhammod Nuror hotón ehsán asé hobar Rohingya zuban ibat ar hon kiyór nai, etón ehsán. No buzó, ehsán zodi tuáñra añár ehsán mano de óile, añár ehsán baade tar ehsán. Foila ehsán añár, tar ehsán, dusra ehsán tar. Te noóito buli óile, añí zodi Ingrazi giya horon de manúic, añí Bainul Akwami idarar mazé zai faittam né? Héçe monzur gorá faittam né? Ar ini kúte faittam né? Kessú no faitto. Iya, alhamdulillah, Bangla zuban zeddúr óiye, eddúr foóñsi de no ni, Rohingya zuban ó. Iín beggún har ehsán. Mahmud Nuror ehsánor cúkuriya ada gorá óibo añárar koumottú. No buzó? Mehénnot no goré tará. Farukor tará dara, kucícor dara ki ódde, talim ódde. Maincé aba ta cíker de. Ene ze, hín goríbar ektiyar beggúnottú asé. Mouloi Faruk hín gorók, osubida nai. Kintu jaháñ tok komitir sual, íba uggwá aini jinis, íbar maze añí beaini gorí no faijjum. No buzó, añáttu duno forikor boyan fúna foribó. Hín añí banai de no, hín tará tará banai de. Tará tará entehab gorí. Haz gorá foredde de, ehón koumottú honna fa foredde de. Batta hotá. Lekin ehón Rohingya ye ziba elóm fon asé, yián óilde aham moksod. Lekin Rohingya ye ze elóm Oi, yiánolla ze tará mehénnot goré, tará gorók na, Mouloi Faruk tará gorók. Hono osubida nai, Mouloi Faruk tará gorók. Hítara kintu usule ham gorí no faribó. Usule. Hé, hoódde no. Usule ham añí to goijjum, añáre diba tará. Añáttu to hono tela tela forok nai. No buzó? Añáttu to hono Mouloi Solim adde, Mouloi Faruk adde hono forok nai. Dui horilla. Bade zugazug, onore zugazug gorí, ektedaror jinis loi boi tákile ham no óibo. Ham no, ham gora foribo. Ham no, ham no. Ore itarare pressure do. Sodor sahab, secretary sahab. Goragorí gorí, tiya foicá di, ziyan diya fore modot gorí. Oi. Alhamdulillah, tofsil likíbolla tai, 3000. Ehón onor loi ere itara foribo, onor loi rabita no goille, ere de Mogor ham soledde, ere beci forafori soledde, Mouloi Faruk tara híba loi. Híba loi ore. Tóile ar to ere kemon ma goitte, Mouloi Faruk tara loi rabita. Onora moksod de Rohingya zuban, Rohingya zuban, Rohingya koume fon. Tuáñra zatti fot tuli ere goró. Aksar kaida foijjó óibo. Ehón añáttu ek kelas kitab lage, dui kelas kitab lage, endilla kitab no lage. Beci lage za. Lage de, híba beggún ettefak no óile mottor hotá ere kereng halai zagói. Ar zon arekkán hor eteraz gore, iba endilla no, iba endilla no, hor. Te din din ere telefon faisal gora, uggwá faisal uggwá mana gori tarattu. Faisal de era ona aso. Te añára to tara faisal maner de óile, ar hojjó zon óito. Añí zodi faisal maner de óile hojjó zon óito tarattu. Zende 30 bosór no, e 10 bosór to no óito. Na. Faisal no manile, era ham no óibo, Rohingya zuban mori zaibo. Ar huzur gar bare zukun ki Rohingya zuban mamala. Kintu Mouloi Faruk asé, tara tigi gore, Hamid bái asé, ento IS. Ere maze ar kissú nai, hono hono. Asé to amra ebani to iye torgib den. Utte kitab mage. Hoto huzur elak kelasor kitab. Hom asé saibar lab gorile kitab óile zon asé. Noile eno zai. Ar PDF gori loi ar kitab hoto hoto. Ekbare dilam maze. Ar huzur hono PDF ya, madrasa kula tarik diya. Kitab ar to dhoro beci din dhori ar 5 din, 6 din asé. Te ham ege ar to buri se pai pass gori fela óibo. Beci boro. Uza go buri to jinis pass gori fela óibo. Rohingya ebosor, Rohingya zubanore nesar beci para dite lage. Forai foribo tuáñrattú. Tóile onorattú ettefak ói goto bosór forai ze. One ya dóro moro de one. One aró dóro ói zaibo, ya tara ettesal goró. Há, há, goró. Onottu eddur óiye de, zuban na, onottu soler de. Mikká óiye de, ami talla, onore estemal gorí bela, añára fet báñgi de, hoilla hobe rane. Aijjó surai no fari, wallah billah talla gorí. Lekin onor ocúk dekíle de, onor betawajjuhi dekíle, Hozrot, ehón ar mane ki accíl de Rohingya zuban na koumor bútore rewaj fon. Alhamdulillah, ehón rewaj fadde no ni. Fadde. Rewaj fadde, esi gular mazé aró beci rewaj faibolla. Ekkán ziyan de ya bitor ro, endilla de asé, o fongare de. Muassir ekdam oi fare de, ene hon kette nai ziya. Ine ora hodde ze. Ene no hoibo, añí ze dui din bikule baza asé, añí ze dui bái, e manúc inta asé, no hoibo ze. Inshallah. Yián onottún de asé, itarar loi, itara onor loi rabita gorí, hén gorí para. Itara, itara. Aró diye de na. Azan diye de. Alhamdulillah, alhamdulillah, huzuror beci cukriya gorí. Huzur añárar beci tabadula, bosór agolóti Unicode mani héçe on. Hé, ibá Rohingya, giya leha zar de mane. Bainal Akbar monzur óiye de. Yar bade Unicode óiye, Unicode mane giya mobailot leha zar de mane ya. Toi in Unicode sára ói fare niki? Yar leha sára ói fare niki? Onora hoilan de noni, Ingrazi ola giyé, Ingrazi ola ki hoiye? Ibá Rohingya rosmul hot, Rohingya language añára mani loi faijjum. Ibá Ingrazi language. Eddúr liki faijjum. Ingrazi language or maze Rohingya leha, Rohingya zuban, hén hoi liki faijjum de. Hén hoi notto gori faijjum de. Zuban de kom zette asé, tolti asé. Zuban de kom zette, ibá 40 bosór foijjonto, 40 bosór age óiye deri. Há, tokriban 40 bosór. Héte estefada goijjí deri. Héte estefada goijjí, museum ókkol hol, London museum maze zin asé, héte estefada goijjí, estefada goijjí deri. Héçe ar zibá mahaz banai deri. Beggún to estefada goijjé, estefada uggwá zuban banaite ki eto sohoj niki? Zuban rosmul hot banaite uggwá koumor zedún hotá asé beggún leha zan, leha zaibolla zuban lehón, horof banon, horkot banon, iín eto sohoj niki? Iín beggún mutala gora foijje, hoto zon, hoto añáttu zete Sanskrit zubanottu istifada gora foijje. Yar leha fora fori cúru goijjé de te, yar 83. 83 sonot. 83 maze cúru goijjé de talim. Talim cúru goijjé. 1983 óile abar to none sal. 42, 42 bosór. Tokriban 40 bosór didi. Bosór. Allah pake añáre duniyat rakíbo de yián dá hoi no dilam. Buzón? Añár boyos ya 75, 76 soler. Mashallah. Na, ibár fikir asé, añáttu talib ilm zomanar maze óiye. Zetó añí cér lekítam, cér zetó añí age hoi di onorar bout bar. To, nizor zubanor maze añáttu Urdu noóile Farsi noóile Arobi leha foitto to, cér to añí cóñr hálot lekí. Toi añí nizor zubanot kiyólla cér lekí no fari. Yiánottún de añár zehen leha zan, añárar zuban leha no zar de yiánottún montekol óiye. Yar bade añár zehen asé de, yar bade añáttu zetó din wokto guzore, etó zehen ó barer. Te añár 24-25 bosór maze añáttu zehen asé. Yián aiccé. Añár zeddúr koume Bangla, añí Bangla zubanor sombonde fuçaiyóre malum goijjí, ibá hoóñttu óiye, tará hoóide 1500 bosór mosolon. Ar 1500 bosór age ibá no accíl zano ni? No accíl to? No accíl to, ei ki no accíl de no, eti óiye to añárar ibá ói no fare né? Héen hoiyóre ki ki laibo hoiyóre lesaniyat, folsofa lesan, folsofatul lesan, na, lesaniyator uore kitab lagiyé, í mutala gora cúru di, na buzó? Yar baade musalsal añár duhúni yián ói giyé deri. Añára hoilam de uggúa 10 tikka, 10 riyal kitab loibálla, tuaibálla añáttu 200 riyal foijjonto hóros óiye. Tuaite, tuaite, Makkar maze. Masalan, Hadara Hirukuliya hoó, Hadara Hirukuliya, Misiror furana Hadara, kodima, kodim Hadara Hirukuliya. Yíanor maze leká no accíl, ín lekár age, rosum hótor age. Hono bát hábar zai, maincór sóbi tuli, áte ekkán engori di, engori, engori, engori dawot nama dila. Yián liki, sóbi liki, sóbi yián di, sóbi yián di, óile buzí dawot di tará. Arobi zubanor ziba rosum hót asé, ziba, ziba.